sodhormo desona dibatte somobeto punnarthi pokkottun Bhodonto Srimot Arjananda Mahasthobir Bhantere prarthona janangor. Poile Mahakarunik Tothagoto Bhogoban Buddhor uddecche piyaj guri bondona gorong. Bondona gorong Porom Guru Kalyan Mitra Sroddheyo Bhogobantere. Ar amar Sroddheyo Bonobhanter sasonor bhag tuli amar iyot Bhikkhu Sangho Pradhan, Upasok Pradhan ebong mor guruyo Bhikkhu Odesolat Sroddheyo Bhanter onupreronai Dharmapur Rajya Mahaviharot Bhante onar mul Bhante Biswanath Debota, ebong aro onek pujjo ei Prabhu Jiya Sena, bondona gorong, sroddha janai. Tara loge agon sotirtho bondhu somajje, eyottun durottun miliye amar gurbo barbo ek hodai upasok upasika lok bekkuno ecche ei punyo gorana, 3 din dhuri jedokkani dan, sil, bhabona, punyo di gora jeye, ei punyo kormo darai bekkuno nirbanor hetu utponno o. Ei 126 foot Buddho murtibo dirgho 14 bojor dhuri kaj kormo gorana, jodokkani nijo ade gocche, siyenor songslishto thana hoito chesta guri jo. Ei sidikke chetona loiyo. Prarthona gorong ebong sohojogita sang hissu hissu hoda hole mo hodani tomar jodi ekka hissu horak jome, hoito sunile huji obo, se hodani hobatte se. Poile udok sang, ei Buddho murtibor ak hoda. Ei Buddho murtibor homolattun dhuri, okkettun dhuri suru oye. Ei je mattor ami boinei boi, madi haba pottom suru oitte 2009 salot. Sekkene elakke ei je bortoman sobhapoti Dol Kumar Chakma, sekkene te iyot jehetu ta dirghodin dhuri sobhapoti age, darai ja ja ei chetona utponno gora oye, Senabahini haje. Madi haba pottom ekkan kudirotte mui sudodung. Edokke gotte gotte bhante hoide ekkan ecche appoi bej gurinei ekkana hari. Aro ek baj toledi oye. Hatte hatte ek haptai, di haptai, tin haptai gole ekko maj sej oye. Honde ekka toledi oye. Arekka lamilo. Jeredi bottoman je sorgo boro matto age, ekbar tole habinei lammong mui. Honde mane no purebong ei. Mo gem no parile nadin pudin amar jo guribo ai. Durisi. Te matto goda no habi, sero palla guri pot guri bare bare goccho. Hatte hatte 6 maj ham gollo, mo oye iyo, no pare ar. Te 1 bojor Jai Subho. Thik se bhabe oi. Tarai guri. O mane ene hon. E matto ene haibar, hissu nei. Agare loi do haibar. O mane ora rona gocchon. Babai dinne no gocche ham, agare loi habi loi do oi. Sibe olode 22 foot ojon. Te mui dokke gotta gotta di bojore, adammi bojore ekko light tangei di soman guri bak guri. Aro somaje ekko bojore sai gocche. Ta sekke manuchchun ekko jigei utti, joare jigei, o. Ado pare dei na. Ei position-e iyen ekkan bijak hijeni elo, ei hulu lakka bi noi. Ubon ekka elo, iyen ekka elo. Ode no babu. Rogai. Ami ekka raga appoi. Tal tal jagan beji utte tuktak gore, ta matte jaga no batte. Mui do adame do sunyong, jagan beji ba. Mo ekka no bechcho. Ami ekkana sebong. Aro guru, guru, soron, iye hobi, hobi jano. Ta pudu hoda gurinei hoi ebar oi, jagan mabi selong. Bisi bele hoda 2000. Ta bhante holung, Sroddheyo Ganapriyo Bhante, Dinopriyo Bhante, Buddhasri Bhante, hoda hoi gurinei bhante ami jagan loi udu. Bhante hoide paribo. Hoide sen hoide sao. Ene ene ta jodi loge hoide ami 1 bojore obak ai. Somajo tengagun utton 7 lakh, hoda olode 6 lakh. Te lolong. Tenga bacchonde 1 lakh 38 hajar ugure. Ekdine bhante hoide berade tar hobor. Ei tengan hi guribe hor Rajyananda? Hi guribo hor? Mui hoge bhante, sologan ekkan dhon age, sroddha sompotti age, ekkan bor ham guri paribo. Ikko Buddho murti banei. Tar pore angul ekko seri, angul ekko hoide thik age. Sedokke ole bhante, guri sale, hene guribo? Poisa nei hor. Moge bhante hamakkai gurinei manuchchune bera poribo, fund collection gora poribo, sombhob obo. Mor ekkan bicche, madi hari moddhe andaj gocchon, sorgo ghor, desona ghor, ebong ei matto ami gocchonge, idu manuchchunor dukkan dan gotte osubide noi. Paribo bhante, sale ho. Honno obo mane. Hi hona dere hon gocchong, bhante hi hoi? Hoide paribo. Ene ene ekkalin, masik, bajjorik, anustanik, serkena guri banelong. Banei banei arambo suru. Gurilong, sil bolong, nana ittedi joi jogar dilong. Prottom din olode 2 bojor. Manuchchunore murubbi gunore hoi honde bhante, somoy upojogi oye. Tumi goro ami agi, hola. Obo ai guri bonge sale. Samotto gelong. Bhante idu gelong, bor bhante idu, Tulsi bhante idu. Bhante hoide obo paribo. Edokken gurinei 1 bojor, 2 bojor, 5 bojor gurilong. Corona karone 2 bojor no olo. 7 bojor gelo. Ei 8 bojor madat ei amar ei uju guri hoda gele je ekkan nirdisto oye de ai. Ei bhabe mane processing bekkani gotte gotte mal material bekkani jai jukol guri hinilo, arambo gorana 16 salot oi gelo. Tole ei bhabe guri gotte gotte amar ei 2022 salot gelle bara siddhanto motabek amar Darjeeling je porikroma gorana. Ei haman asole Bhogoban Buddho hoye hodagan, ikko hormo sinte, ikko hormo bij, ikko punorjonmo bile ikko sinte. Ei je ikko sinte utpotti oye oi, ekkan hamor somosti, bekkano unnoti gori tulona, ei je solok elakat, hajar manye hi guri no pari, sot sot bhante hi guri no pari, ek Buddhoi, ek Bhogobante dokke Mahapurushoi, tar dara ecche amar ei jinissan guri pacche. Hajar ei tara mile hi gore, ek sujjo ek sontara mile sitto noi gore, hoda agede. Ecche Pujjo Bhogobante nam korone, te jehetu gyan dan, dhormo dan, obhoy dan di, sologo manot. Tar soron surup 73 jon bhante agi ami bhante. Bhante guri milinei, dayok guri milinei, sinde guri loge, ei Bonobhante sorone yo, ei Buddho murti gora ok. Seni to prottom prokash gocchone, sroddheyo Gyanabiri bhante. Hoide Arjananda, sedokko guri loge hoye de. Thik age bhante, ami samortho sani bhikkhu songho. Thik age bhante sen, jehetu ami sen no hole sombhob no obo. Ei dharabahikotai hodokkani jinis, kritoggota jinissan bari dangor Buddho oye, mohot punyo oye. Sen ama lugi jebatte, lugi no jebatte, prottom hiyo guru Sunanda bhante, Sunanda babar nam koron. Iyo sodosso, daktor sodosso, Gyanendra babu, mui tar poramorso loi gurinei ta naman loi na dong, Sunanda Bhaban. Prottom hiyo guru. Second hiyo guru Bisuddhananda bhante. Nanye to. Te tar name ekka Bisuddho Bodhi bani uguredi dan gocche. Tumi do appo de. Ani dan ekkore se uguredi age jaga. Sroddheyo Buddho Sri bhante dirgho bojor dhuri age. Tar nam korone guri te mondirbo. Ecche pera sibe di koti tenga ugure jana noi. Se mondirbo ai. Sibe tar nam korone guri. Ei hajar bojor projonmo sigi ragate, ei Buddho murtibo Bonobhante nam korone guri de, ekkore ami iyot banner-ot legi de, Bangladeshot dangor ojol ei Singho Sojja 126 foot Buddho murti, porom pujjo Bonobhanter smritir sorone 126 foot Buddho murti legi de siyot. Orthat Bhantere jen se soron gora, arak hidedi Bhogoban Buddhoreyo pujo gora or. Esenotte tole upasok upasika lok, ei hamanot tumi do at baredi ago. Ar bhikkhu songhoyo ret din, maj ke maj, bojor ke bojor hadinei ei je ekkan drisyoman hoi pacche. Ei je Durosuri pogele hoyto Bangladeshot bego sigon ekko thana. Thum, dogine puge thum thana. Majaran ugure thana. Sei thana bo ecche chinnito oye, Dega jeye, sini pacchon, jani pacchon, goda biccho songsarot ei Buddho murti guno. Tole je no ecche manuj je thago hoi gotte gi. No sunne manje sunnon, no dekke manje dekkon. Ei je amattun gorba, Thailandottun Dhammakaya Foundation-o manuj, je gono sromon mani ditte, je tara gocchon. Seno ekkan goda songsarot prai 200 branch age tara, 200 branch-o manje tara gai gai gai. Ei se deba. Tai gelle bara je drone-o video gocche, tara se siboye photo-gun dei, tara tagoro siyon dun. Mane oprojono jog, asole sommok kina te gora nagan. Duskor jinis. Hoda gele kine bicchedon oyede, ei jinissan hene gocchon, ei je sil tumi Buddho murti degode gocche gurinei. Ei sil jekke thoye, ei se silo hur jekke iyot thoye ji madot, mane bicchedon oyede silo hur iyot lai lak gurinei. Puroni hur. Ei je ami prai 20-30tan silottun ami, iya, sorattun ami sil boye. Se suno anda sora, mane ekko siri guri ekko. Bek lugi jiyon goi. Ittole prai 3 lakh ugure heyon goi. Bana se bidire sombol doi. Bekkun arang sora siro sil jibo. Tole ei jinissani ekmatro tara project-ot dekko gele hede, sini sakki oi age, photo sakki oi age, video sakki oi age. Ei je sedokke mane ekkan osombhob ham je sombhob oye, iyen hodo gele je ehok darai noi. Jodi aba heyo jone bek gocchon, heyo jone hom gocchon, jar jatto gocche, te se dur pebak. Tole ecche se hamano tebille, ecche Buddho murti bolte, gorona tebille tumi dagi daga 3 din onusthan guri, proshno eje, 3 din hintu onusthan goro. Ta 16 tarik ami gocche je, Buddho Gaya jene je mottun ekkan pap oye, sigon ure jene, thali ure jene tom. Amattun jeni chetona bo chetona ami ekkan Kushinagar hiyot Buddho murti ekkan sigon ure diba. Mottun monane hanye sirin ni. Judi Buddho murti bo guri pari, ekdin muiyo ni tiyade gurinei Buddho murti ekkan sigon ure dim. Edokke ekkan mottun ekkan hi bab doi oi. Tai gelle pojju ai. Ami Buddho murti bo nange ekkan ami 100 foot ba 100 feet ami sigon uri di pacchi. Ta senotte 16 tarik ami ek kedi pujo dei, ek kedi olode ami sutropat gocchi, ar ek kedi olode ami 100 foot ba 100 feet ami sigon uri dei. Jodi eba hat kono laiyo, ami se guri di pacchi. Ta 17 tarik bohu duro manuj agon, ekku loge ele no adon matton, onusthan guri no paron. Bar bar hani jalo mare mara manuchchune. Jemon ecche je onta se grani eguni. Sottogan bhoyonko bhat khabayo. Hodon teman ami rani bani habade ami pani di no pari, ucchabo guri no pari. Hani jalo no pari. Ecche amare sujog dibe no dibi. Pani dalibar sujog pan. Te tare hon tare pani thobo deba, belle pani dalibo goi. Tar mui hoyong ei, umor bo, hono jagat thei jodi sorkare jodi hagoj potro jodi thik guri no de, nijo jaga bile nam goron noi, dolil potro noi, nijor je nam gori no pare. Solok puje puje 14 bojor dhuri je aman goccho, jodi pani dali no paro, bhikkhu songho idu mani jodi sakkere pani dali no paro, sale ucche guri deba. Uju edo, hone hidan gocche, sini pani dali dibo. Ta salotte ecche, pudi pudi, pudi pudi hojo kebo. Ekkana pan no gocche. Am hodo gari no no ite jinis ani hodo thai. Hintu mo mona de ani do ditte, buku sai, tini sai no gurinei, hoda hojo kebo. Ta salotte, haro jana jodi sedokke, uno thale, uno gan uno. Iyen mui bhikkhu songho toppettun, mui sen ashirbad sorup sen tomare, mane hoi dongor. Te senotte ei Buddho murtibo 3 din song dhurinei asole gorana olode mul lokko ebong uddesho. Te 126 foot Buddhobo hittey gorana? Proshno goro. 14 puron 9, 9 puron 14 dibe 126. 126 jora judi 9 dinedi bhag dile oide 14. 9, Buddho 9 gun, dhormo 6 gun, ebong ei songhor 9 gun. Ei 9 gunore songkha hoi sibe. Jemon jog, biyog, gun, bhag. Tar ekko sutro age. Sutro loge loge milile, se loge loge gurile gun oi, jog oi, bhag oi. Thik ekei niyome Buddho murti gotteyo judi songkha no milile Buddho murti bile teji noi. Jemon hodatte hoda dhoro, example, ami judi manuchchune judi doctor-o niyome judi hono ekkan bekkom oi, manuchchun judi sokku dangor on, bor soga, bor siri, Borpeda, Bonnaga, nang no hon, no mile de se. Hagoj ekko manje. Thik same bhabe jodi Buddho murti bhabe gotto solar, songkha bo jodi no mili, Buddho murti mile theji non. Iyen hoyede amare prottom Burma-r ikko mistri Suriya name Dhakattun ecchede, Debeda Patel name jane, ami ekkena guri lagi, Ramatte jaga ecchede. Mole banele bano, no banele nei, ibe bante tumi goro, ibe ami Buddho. Ta se sutro mote amare degecche. Burma-r mase gore, hoide Lumbini madi, Kushinagar madi, Saranath madi, din, tarik, mas, bojor saiyere, sara din sutro suniyere, hoide bhikkhu songho montro pat guriyere, osto sostro mix guriyere, ibe guriye, ibe te jug jug thaiye, emne gora pore. Ta hoyede amare. Sini pujo gocche ami de. Te sini gurinei sroddheyo Danapriyo Bhante ja ja jinis lage, ta sini gocche de. Ta ecche gurinei amare sidu hoi don, Burma Trengulot. Toma Buddho murti o sobol oba, sobol oba, nijje jai. Ecche dalai dena, gaj purona, gaj paj dena, utsob gorana sob oye. Tenga, poije, kaj, kormo, obab no oye ami. Buddhor dhon je, tomar sroddha obab obo ajkal. Bono Bhante sroddha di jagei diye, ami bhikkhu songho ei bol de, senor sumade, ecche Bangladeshot ekko dangor Buddho murti gorana sombhob oye. Hoito manuj jodi hon, ekkena rojona yo goron. Patturu turu, patturu turu, motivational gan do baje. Juro juro oye de, podani diyan de. Podani diyan de, oke lage. Asole, ibe do juro juri Buddho noi. Buddho olode antorjatik model. Ei je Thailand mane bole hite ekko. Amar ekei Buddho, sarbojonin, sarbokalin, sarbodesi, ama Bhogoban Buddho. Tar sajon 10,000 bojor, dine onara bhikkhu nidine, expiry date 5,000 bojor jeye goi diya. Kintu 5,000 bojor to biddoman, ei sedokkon gurine debo maniye puji pebak. Ei je Buddho murti bananei, ei je sibe gurinei, biswo loi, songsar loi, sin pojjo obar, ami ekko model banei ami. Ei, tole ei je amar Changma bili honna sine, ekmatro sine olode Buddho Buddhist. Ebo Changma jat, nang hole bari ki? Ei je Buddho murti banei ekkene tara goda nejot sibi dedon. Tole ei jinissani hi? Ekmatro dhormor hodo. Ei Bono Bhante, pujjo Bono Bhante utpotti no odo. Ei jinissani no obo. Amiyo thabu no olong. Buddho soron no elong. Amiyo tomare, tomar dokke manuj elong. Hadiyo no parlong, guri hodo bole. Tole ei jinissani ekmatro pujjo Bono Bhanter obodanei ei jinissani guri utti. Ta senotte ei je Suriya, je mistri bo elo, te do mojjene bacche ekka hobor habor de, te jana poredi, edokkore toppe toppe bhabe bohu manuj amar loi songjukto oyon, je juro suro hulle dokke amar loi jukto elak. Er moddhedi mui ekkan kritoggota soro bhikkhu songho toppe prokash gorong. Ei je Buddho murti bo gotte, jedokkani benne gana brio, sroddhe gana brio, mane hote sunyong mui. Ei je Tenzin, ukko Buddho murti ta Bangkok-ot jeinei age goi. Sigon Buddho murti, ei Dambakso pijedi age. Se Buddho murti bo hintu ta lakke ham gocche. Judi ba sigon oi, emon ekkan gom bajayo, Dipti Songho babu, thengan hottoman, nakko hottoman, hanan hottoman, siribo hottoman, dakkan hottoman, hata hottoman, bajei dinei suk gai gai guri ra. Se tara nini era basa, tara ijebe tara bujon de. E se model loi Buddho murti ekkan architect, puro drawing an tara banei racchon. Ei je se amar kotha jeinei nijo manjo san gurinei je ami bajei di pacchi, mone mon jokka. Ei je engineer moddhe sekke dakki jon, sojon ne satjon. Tar moddhe di chukti potro gorana, ei je material sanana, joto kichu lage ei je Kiranto babu. Ei, te jokkani amar jo ham gocche, senotte mui tare puri bele no parong. Uju guri hoda bele, tarare bar bar ekkan jinis honge mui. Tumi ama juro juri je puri bele, tumi mui puri bele no parong. Hitte tara loi somoy to limit age, no ma. Kintu sompurno bhabe jukto elada tumi. Ai Buddho murti bo gotte, ei, je toman ham oye. Mane drawing an gotte sola jai. Ami jodi Thailand jei dong, Burma jei dong, mane ekko guru gora jei dong, hoyek lokko tenga ami horoj di dong. Kintu magana ham, pittimit bego durlob jinis olode nisartho bhabe ham gorana. Pittimit sommok sombuddho hoide noi pare. Bego jinissan olode se pittibi jogodot tar. Durlob bostur moddhe, rajor moddhe olode nisotto ona. Sadonani bhog no gorana, tin nombor nang no togana. Ei durlob bostuni je pailo tara dan jai. Sacche Buddho murti obatte sacche joto dilak ke pai, ami je dibe labo. Kintu tara nisartho bhabe ham gurinei ei je Buddho murtibo haman somponno oye, jidukke minar gurube lagai. Se moddhe Prakash Bhante, Bimalananda Bhante, jehetu songslishto elak, jehetu amar tara bhante elak, ebong Dhirendra Babu, Nitya Shankar Babu, Biplab Babu, aro iya Dhakattun elak, Biswajit Barua, Doyel Babu, Protibodhan Dewan, ei je amar ei onek kichu tara amare onuprerona don. Tobe tara ham gotte gotte ekkan hoda hoyon, Bhante Buddho murtibo gotte sorok bocche no paribo. Amar to sedokke projukti nei, engineer siye hoyon. Je stone bebohar gora sigun hoi jan, bujolot guri uribak, ta hi gorana sale? Ar singo sojja guri mui ai. Ei se siddhanto oye goi, bocchettun singo sojja. Tai guribo te ekka homa guribo, ui suriya hodagan doi, ama hodani mile mile, 126 bo Buddho murtibo haba jogai dinei boijen. Ei dress-to pore oi jeyegoi. Te haje ei punnarthi lok, ei je ei Buddho murtibo at hoda ebong itihas bisoy loi loi asole edokke gurinei sristi oye. Dirgho 14 bojor prokriyar maddhome ei je Mohamiloni Bhikkhu Songho ei je pani dalinei utsob gurinei ei je gojei paccho ebong muiyo je nije ade durinei register banana, tenga uttolon gorana, gurona, te mo hiyani hoda hoide. Ikkene duk gocche ni para mui de, ar bana sar bana duk. Gelle bana duk ma oi jodi oke, bhante osi duk de ho. Dekko duk gocche ko, hede dini hado, hede horole, re barda song. Te ikke sini diye mone mone meya gude. Te te doi kai guri ka he samante he jana sao. Te ikkine ecche gojei di parini hobe ai. Asromonan do hedekkun guri age se boitta ghosona goron poredi. Te boro ekka bektigoto bhabe, physically boro sikke gora hobibo parapang heye. Ar muiyo manosik bhabe sanghatik tension-ot agong. 14 bojor jedokke gurinei manosik sap oye, mor ek majo bidire sitto bej oye mor pressure. Te ekka mui nije nije ajo dokke boi thake thake bujan. Se dokke obosta oye mor. Mane ghum no aile to ghum to jagile hoi to dudi. Mane ek dhoronor tension oye goi. Te ikke motamuti 100% no oleyo, aji 90% je mane sompurno oye, senotte bile mui hub huji, aji upasok upasika lok, jara tenga duo, poije duo, ja kichu duo, ei pacchon, ei no paron muri jeyon, ja ongsogron gocchon, ei punyoni mui bekkuno nange ecche songho pokkottun ashirbad sorup onumodon gurinei guri, bekkune ashirbad dinei onumodon guribatte mui bekkunore hojoli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Somoy side diye badi oye more ekkan hagoj lungei. Aro ekkan hoda hobar age. Gono sromonona Thailandottun Dhammacakka Foundation-ot mon nijo monottun icche. Pujo dibong, dagi dagai dibak. Jibonto manye, jeda manye, Bhogoban Buddhore pujibak. 378 jon ghosona gocchon, pude tinjon. Te oti obar 500 jon target dinei 378 jon ghosona gocchon mui. Te sen bortomane ecche doge 200 sari jeyon. Ejette hille thik 1:30 baje, 1:30 minute gono sromonor list form joma gora obo. Jara jara sromon obatta nijor ekkan jonmo ID card ani ani registration guribak, te tara ekkan ekkan card dibak. Dhammacakka Foundation nottun ecche bhante dagi ebong idu bhante guni nai. Te siyot pochu madan 20 tarik sidinne thik 3:30 minute sul haba obo. Ekkan anustanigota bhabe sul habi don tara. Ta pochu 1:30 minute gono sromon obatte karjokorom suru obo. Iyen edokke gurinei pindo soron guriba prottek adame ekdin. Iyot mui 7 tarik kali janilung. 22 tarik 11 mas 2022, Boirasuri Anandapara Mega Bekke Hujumjuri, Kelitoppo Goro Hanjaba ugure iyot pindo soron guriba. Sei loge iyeno jane raga, tara do jehetu bhantegunor idu durondoi, Bibhinno tara iye onusthanot paribak, 36 somo ekdom poribo poribo sini. Ei bek ini olode Buddho murtibor sorone obode sini. 23 tarik 11 mas 2022 Shonibar, Haidogudom elaka, Upojela Sodor, Upojela Sodor Kotbiling elaka ebong Haidogudom elaka mili stadium boyot obode Bindusoro. 24 tarik 11 mas 2022, Debasora adamot obo, somiti, tarar ekko somiti jaga age siyot obo, mone hoyon. Te olode 25 tarik 11 mas 2022, Moddho Bonobali elakat obo. Mongolbar, 26 tarik 11 mas 2022, Hiyongpara, Bhitor Bonobali, Durgapsara o Samira, tara se Serana na ekkan jagat obo. Mole ekkan jogajog goccho. Te 27 tarik 11 mas 2022, Budbar, Jokka Bazar ebong Anandopara Begabikki, Bindusoro obo. Te Brihospotbar, 28 tarik 11 mas 2022, Rastamata, Borituli, Dhamepara, Notunpara, Dane Bame Panchuri, iyen tara iyot obo. Sukkurbar, 29 tarik 11 mas 2022, Gobosuri, Lulosuri, Midiasuri, Bhitor Banohali o Poschim Para, ei jaganit Bindusoro obo. Jaga nirdaron guriba. Te 30 tarik 11 mas 2022, Notun Para, Dane Bame Panchuri, tarar obode stadium madot. Toi punnarthi lok, ei gonosromonan jen ten gonosromon noi, ikko manjor santi sringkholatte eto jen ikko je beboharik niyom niti age, sompurno se jinissani tara sigebak hate kolome. Training obo, alochona obo, ebhabe sen tara sigebak. Tar ekkan olode ei sromon ole tara ekkan ekkan foundation-ot ekkan card dibak. Tole iyot sromon ole onek kichu sigi paribak. Ek hittedi Buddhore pujona, ar hittedi Buddho murti utsobo gotte solar. Je utsobo gotte mui sromon oyong, ta hetu lab goranatte ei gonosromonot ayojon goranar uddesho. Ta senotte ejette heye gonosromon list songgroho guriba, jara jara sromon oye, tumi sebabe ongshogrohon gurinei guri, tumi bekkune miliba, te ecche jedokkani punyo gurila, ei punyo phol, mane sompotti, debo sompotti, nirban sompotti gojok, bekkuno nirban obar sujog toiri ok, edokke mongol ashirbad gurinei mo hodaniyo bujei dilung.